Namɔ jaa Nyɔŋmɔ? Ni namɔ ji Nyɔŋmɔ bi? Ni namɔ ji Kristofonyo? Ani mɔ ni jieɔ maŋ mli tabrai lo? Aloo mɔ ni feɔ maŋ ekome? Gbekɛbii bibii komɛi ji wɔ kɛ wɔnaa fɔsa. Shi wɔdara wɔbanina mɛi komɛi. Wɔhiɛ fa fioo ni nɛkɛ coup nɛɛ ba. 79, May 15, ni adu ŋmaa ni shikpɔŋ etsii, dioo feemɔ yɛ Ga. Akɛ wɔfeɔ abifabii ni nakai bei amli lɛ, kɛ otsɛŋ ye nii diɛŋtsɛ, esa ni okɛ onine awo osɛɛ hewɔ, ayeɔ wɔnɔ tamɔ taflatsɛ, ayeɔ kplotoi anɔ. Shi oblanuu nɛɛ je nɔ. No mli lɛ, abɛ samla ni akɛjoɔ he. Samla ni wɔkɛjoɔ wɔhe, atsɛɔ lɛ ŋkuu kpɔtɔi. Ŋkuu kpɔtɔi. Wɔhoɔ samla yɛ shia. No nɔŋŋ kpaa fɔ nii ahe. Eyɛ lɛ tamɔ kpalalee, mɛi pii le, no wɔkɛfɔɔ nii ahe. No nɔŋŋ wɔkɛjoɔ, ni kɛ ojo, tamɔ ohe kɔmɔ bo tamɔ odɔ kpala. Omɔ ko ba. Omɔ ni ba atsɛɔ lɛ Ajefu Aŋɔɔ. Nyɛyi pii nyɛbanina, be nyɛba je ejɔ. Kɛ aho yɛ biɛ nɛɛ, kɛ onyiɛ Kasoa, obaanu efu. Atsakeɔ nu lɛ shii etɛ. Kɛ atsɔ nu awo he, atsɔ awo he, shii kpawo dani omɔ beɔ. Eyɛ mɔbɔ kɛha wɔ. Yujafoi ajata. Yehowa jie lɛ eha wɔ. Eshiii kusum, ni eshiii Nyɔŋmɔ sɛɛ. Be fɛɛ be ni ebaye nɔ nɛɛ, be ni afeɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ Independence Square, etsɛɔ wulɔmɛi, ni etsɛɔ Kristofoi, ni etsɛɔ Islambii. Latɛ etɛ feɔ nii ni akɛhoɔ nii ni ebeɔ. Shi eshɛ he ko lɛ, akpa wɔ fɛɛ tu. Be ni Rawlings fee coup lɛ mli lɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛɛ naa, ani La ashwie shi. Miyɛ mli, otsɛ yɛ mli, onii yɛ mli, nakai bei amli. Wɔkɛɛ naa, Makola number 1, number 2, agbe Gamɛi, agbe Ghanabii. Ewa afee mli ni ajwa jɛmɛ. Masalachi ko ma Makola no mli lɛ, number 1 mli. Masalachi yɛ kɛ otee lɛ, mɛi ko ta amɛnane shi business ni amɛfeɔ, jara ni amɛyeɔ, obɛ he jwɛŋmɔ. Kɛ obaahe nii lɛ, abaakɛɛ damɔ biɛ, ayawo abaha bo. Tawa tete po, abaakɛɛ damɔ biɛ. Rawlings ba, ni wɔ fɛɛ wɔkɛɛ mɛni, akumɔ, ni akumɔ, ni akɛfee Rawlings Park. Nyɛmimɛi, nanemɛi, nyɛbanina hɔmɔ. Wɔbana nɔ ko atsɛɔ lɛ Rawlings chain. Jeee Rawlings bawo chain ni ekɛ wɔ ta loo. Shi mɛi ni baye maŋ nɔ nakai bei amli, amɛbaye wɔ awui. Rawlings baye ebua wɔ jogbaŋŋ. Jemawɔji fɛɛ te shi yɛ Ga nɛɛ. Amɛhaaa wɔ yɛ saa nɔ. Be ni La Kpaa miiya, Gua miiya, Sakumɔ miiya, Naa Yei miiya. Jemawɔji miiya, amɛkɛ lɛ miiwie. Tsɔ biɛ nɛɛ, tsɔ biɛ, tsɔ biɛ, ni wɔmaŋbii ayajɔ wɔ. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ mɛni, ejɔlɛ eba. Ejɔlɛ eba, wɔbanina niyenii kɛ abloŋwei amli ni wɔmiiye. Ŋmɛnɛ wɔtsɛ, minyɛmi nuu, minaanyo, minaanyo waa. Misumɔɔ esane waa. Misumɔɔ lɛ waa. Ejaakɛ mina tɔ ni etɔ lɛ. Mina tɔlɛ ni etɔ lɛ jogbaŋŋ. Shi wɔteŋ mɛi komɛi wɔnaaa. Eji nuu kakalɔ. Eji nuu ni suɔmɔɔ mɔ. Shi eyeee buului asane anɔ. Je nɛɛ ni ayɔɔ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ esumɔɔ mɔ ni ejɔ ni daa nɛɛ egbɛlɛ etale sɛɛ. Kɛ anyɛɛɛ agbɛlɛ otale sɛɛ pɛ akɛ obɛ subaŋ. Ja Gamɛi, aloo Ghanabii, aloo Africabii, bɛ jɔ kɛ onine eshwie omli naa. Ni amɛkɛɛ oo, man nɛɛ is a very good man. Shi be ni eyɔɔ wala mli, is a very bad man. Nyɛhaa wɔkpaa mɔ ni fee nii kpakpa, wɔtsi eyi sɛɛ, ni wɔjie eyi dani eya. Minyɛmi, minaanyo, jemawɔji lɛ fɛɛ miijie bo gbɛ. Naa Nyɔŋmɔ hu mɛ bo yɛ atatui amli. Nakai akɛɛ, shi wɔle akɛ atatu sɛɛ ko, atatu sɛɛ ko. Ni kɛ wɔsɛɛ wɔɔkpe eko lɛ, wɔɔla Hosiana kɛ Hallelujah. Mina ŋwɛi hee kɛ shikpɔŋ hee. Hallelujah Nyɔŋmɔ. Hallelujah Nyɔŋmɔ. Ni akɛ owala ato Naa Nyɔŋmɔ fiji lɛ ashishi. Ni naagbee gbi lɛ, ni ayaakpa tɛtrɛmantɛrɛ, kɛ lɛɛlɛŋ tɛtrɛmantɛrɛ ko yɛ. Minyɛmi nuu, minaanyo, mi president, minɔ fɛɛ nɔ, wɔkɛ bo baakpe hiɛ kɛ hiɛ. Wɔɔla Hallelujah, ni wɔkɛɛ Nuŋtsɔ nyɛ. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ.